Assalamu alaikum, la famille, ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Mi salmino immorde innde mo hettorde mum, nokku kala ka wonirɗon, darando si tawi woni ɗon e jam, Allah tawta ɗon e jam, ka ɓalle, ka jawle, e ka wonkiiji. Haray hannde kadi en ari ka no woowirno ka page meɗen, Aimons-nous vivant. Hannde mi ara yewtagol ma ɗo recette awondo lan e ndaarude si tawi woni ko wiyetee kon ɗoyru hino sonju ma, ma tampini paykoy maaɗa koy. Ɓay eɗen anndi surtout ka ndungu, si ɗum hewti, tampina paykoy koy, ɓe sonjo, ɓe ɓitto, haa neenejo on e baabaajo on fof ɓe hula, wonde tawa ko si ɓe yehi ɓe pikoyke, si aafiya heɓo. Jooni non, ɗen anndi ko on ɗoyru ɗon, ko ɗum ɗon yahata wona bronchite, yaha haa tampina on tigi, tawa si on tigi no foofude, a nana becce ɗe no waɗa kar, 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 gor, gor, ka becce on tigi. Tawa sa ƴetti junngo maa ngo waɗi ka becce paykun kun hara toon waɗa hito, tawa hay suuɗotaako. Jooni non, ko honɗum haanɗaa waɗde si tawi woni hawrondiri, ɓiɗɗo maa on fuɗɗike tun ɗojjude, hara wonaali grave, fii ya arrêté ɗum ɗo heña haa nde wonta grave. Ma tawata ko ma yaha ka laɓataani hannde kadi. O recette ɗo, ko recette wonɗo super efficace, mo tawata mi testi, mi yi'i résultat makko on. Jooni non, ko honɗum haanɗaa waɗde? Ko yaa yaw sooda ñamuku leydi. Ñamuku leydi. Sooda ñamuku leydi, sooda ko ɓenta kon clou de girofle, horon polle. Woɓɓe ina ɗum fote simineñi. Si a soodi ɗum ɗo haa gayni, sooda haako naana. Eno fanɗi mo annda haako naana, ko haako ko tawata ko watte kon ka ataya. Bus kadi no ƴakkira ko ni, sabu na kon kadi no mari propriété ji ɗuuɗuɗi. On haako naana no mari nafooreeji moƴƴi, en aroya waɗugo vidéo fii muɗum, nafooreeji mum kala ko jonnata kon. Ko hikki ɗum ɗon, ɗaɓɓa kaccure, adda, loota ɗe kaccuje ɗo haa ɗe laaɓa, ƴetta clou de girofle on, ukka e nder ndiyam wulɗam. Hara na wano taasum, ukka nder ton haa gayna. Herƴa kaccure nden haa maana nder ton. Si tawi ko boobo wonɗa e waɗande ma paykun, hara ngal kaccu on waɗa seeɗa, hawrina. Ƴetta haako naana on, una ko, haako ɗaata nek, waɗa ndiyam wulɗam seeɗa e makko, siiwa. Sa siiwi haa a gayni, ƴetta gingembre on, maana ñamuku leydi on, ɗum ɗon kadi waɗa seeɗa, si tawi ko paykun wonɗa e waɗande. Waɗa seeɗa hawrina, ƴetta ɗum ɗo fof jillindira non e fote simineñi on, maana clou de girofle on. Jillindira haa jillo, siiwa, ƴetta ɗum ɗo jonna paykun kun, kuyerun kun tew, nde mo waalo, kuyerun kun tew ñalorma, kuyerun kun tew bimbi. A yi'ay si o hettata aafiya. Si tawi non ko a njano, haray ko honɗum haanɗaa waɗde? Ko ya ndaaru ñamuku leydi on, hara ko tamere ñamuku leydi. Parce que si moko ba on dose makko e dose paykun wona gootum. Si ko naana on kadi waɗa wano haɓɓere, clou de girofle on kadi waɗa beru, sachet mo tawata heƴay e newre, waɗa kaccuje tati fii ma, si ko a njano. Warra kadi mi wiru ma non fii boobo on ɗo, an kadi a yi'ay aafiya biiznillah. Si tawi woni ɗum ɗo nafoyi ma, aru ka vidéo ɗo, yettoɗaa lan no tawroyɗaa. Wassalam.